Lo mlungu akusikade singonyama. Leni ngonye sizitelele shem ayinangani. Uber Eats, hello. How can Hello. I help you? Can I get a double cheeseburger and a Coca-Cola? Okay, is that all? Makora, uzotya ntoni? Ilamborghini. Ilamborghini imoto wena simunye. Oh, i-rhinoceros ke. Ingene of Jesus. What the heck? Hey, You dumb akamtheka as fuck. nazani ukutya kwase-TV. Yiyo le nto ungasoze uthole. Ingase ndiyifumane from behind man. Mhla ndayifumana ndayihlephula ngedog stereo ndiva. In the name of Jesus. Nkosi ngoku kungunaphakade. Ngepasika bazophinda bakubulale bawo. Ndakunqandela. ayisuka ngokuzabe unyinyiitheka ngapha kwafeze unxilumanzi Nansi uyinyitheka kwafeze. nangoku Uzabushaya. Shut the fuck up. Boy. Nawe do it man. Hey, stop interfering in my life, man. Uthi usimangala Uyandithanda malo mntana. Yena akazenzisi mthanda nyani. Uba yindimi noavethando Adam noEva ngisasoyamisane kwa ngalo nyoka. Congratulations. Kwala nyoka yona ndayihlephula. Ndava apha le poison ba ingambulala nomuntu. Ya, right ngambulala makhosi. Ya, right. Yo, Constitution, masiya sibhedlisto. Yo, masi. Molweni sisines. Siya kwa maternity ward naba Hayi bani. bhuti, sit down. Ababona abanye Sisines, there's no sit down ngoku siyafa siya kwephi Hayi room. bhuti, be patient. Don't die Makora. Hang on. Hang on Makora. Sisines khawulezisa uMakora uyambona uyafa. Hayi bhuti, Uyawushaya abafana hayi. sisines ubuMakora wafa. Handa aba yani room number 6. Room number 6. Wait for me. Dude.